by USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Paul 1 lagkip ti napalabas. Aniya? Ay, paspasa ka pa lain yung nangisang pidkan tinasikog. Ni Wilma, tatang. Agmano akman tatang. Kasi na ka ni Apo Diyos anak. Kaya mahihis na sa po. Maluksaw kami manaya, kininanang iyo. Doa kailangan kabsat. Ni manang mga dayan, at asawa na ata dagbasbasa, nagpasikog. Sakit ita, simublat ka. Idinto tayong karim kata kami kininanang mo, nga danton marine engineer nga anak me. Tatang, no saan duman nga siyak tagbalin nga marine engineer, dagitin to apo ko yung pakatungpalan terapapyo. Ikarik kata kayo deta, tatang, nanang. Ket adda aktumet akatulungan ni Zander tatang, nanang. Agtinulong kami ang mga paay itinaran niya kabasakpayan, nagiti anak mi. Tingka nangigan papagayam ket may sala nga paset dati pakasaritaan dagip tira palabas ni ZANDER iti probinsya ti Ilocano nga dito tinapili nga best letter of the first week iti bulan ti Mayo ket no kasano nga nangabak isuna intay to ituloy nga idrama papagayam gamantes deta no madamang ita nga agbiboy ito page ni paring Ray nga Fiesta Sentensiador Award, paki-share, paki-like, and no saan ka pa nga nakapagpalo, palo kay kuma. Kaya nga pagarikan mat, itimat YouTube channel ting kapakinggan dato yung pakabuyan, dato yung video, i-share yo, i-like yo, sa kayag subscribe iti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award YouTube channel ni paring Ray papagayam. Kahit kung ipalagip dagiti ang kakadakkel nga premyo ng kay awaten laksid iti weekly and monthly prices at agur-uray nga grand prizes. Grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Ngamin papagayam ket adda mang tultulong kada tayo panakitinulong dito'y Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken one half islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken one whole slab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans. No agorder, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly ket agorder itan. Agorder itan da kayo dita Hawaii. Babagay mintagan din ituloy nga idrama dato'y pakasaritaan ni Zander iti Ilocos Norte nga napili ng best letter of the first week iti bulan ti Mayo. Mangalap manong nemi ni tatang ko ket siyempre mangalap kami met nga anak na numampay siyak lang ti lalaki ket namanang dayan ti babae. Nagbasa idi ni manang dayan manong nemi ti college ngem nagsikog iso nga nakiasawa nga tinaoras.
Idagkanid sakmenten manong nemi ingkari kadatatang kininanang agbalinak nga marine engineer. Ket dungasta nga bakasyon inak matagkalap. Ken uri tirabi inak agkalap. Sumatultulong ang datatang kininanang iti panagbasak tanalaingak met ngagkalap. Pumapana tiawag da kanyak gabutan nalaingak ngagpana. Iti pa nagbasak adak idin iti second year college iti kursok nga marine engineering iti amok ni Wilma amaysa a sales lady. Ala, may parity customer asumrek dito sir. Awang ba't ni boss mo ako nan? Asin ako mga artigongit. Uray, naklatan iti luwar. Umayak mga la itorder mo dito Zander tinagan ko. Ketsi ka? Wilma. I love you, Wilma. Di ba basa ka payla Wine. Second year kon. Marine engineering di korso. Bet lagayam. Apingarod nga agarim kan. Di ka matagos ng asawain na. Ngam kayat ko anobya kaitan. Ha? Nga maramanakon di kiti bibig mo, Wilma. Nikit, nakarubot ka man. Kunak man na mabangka ang kalabita, nakalilinak ni Baybay. Sabado ita, awan ti klasem. Adalan nas kan nga nakaramidan sa Jaya, Vegan City, tatang. Kabalin sa matinti masurusuro ang barok. Second year college mo pa laeng. Tumulad kan sa mat kanimanang mo. Tatang, awang pagdanagan nyo. At datog marine engineer nga anak yo. Nagpudlo ka maganyak. Anta ka din nobyam? Ay, sungbatan nak. Anta ka din nobyam? Manubiak tupay lang, tatang. Uy, manubiak tupay lang. Nabintas ni Wilma. Talaga kursunada. Sapoy. Ay, awalat amokon. Agparparik na kanyak. Siga, Zander. Nga 1 pulos ta ka makapagturpos kada kayo kanak ko. No anyat inarabid ni manang mo dayan. No nagpasikog idi. Kas lagparparik na kanyak. Nga dan tumit isang pit mo. Amasikog. Magustom ka di matlaing tinorder ko, Wilma? Magustuak. Naimas. Baka name-imas ka. Takayat nakadi asidaen. Uwan. Into madamdama. Tayo malpas tangamangan. Intanto itinalamiis a kwarto. Tila ibagbagam. Kasano ko ma? Kasano? Sumrek tanto iti hotel. Hotel? Ay, jak kayat Zander. Talaga ajak kayat. Aniya? Ay, paspasa ka pa laeng. Yung nangisang pitkan tinasikog. Ni Wilma, tatang. Agmano akman tatang. Kasi na ka ni Apo Diyos anak. Kaya maayos na sa po. Maluksaw kami manaya. Kininanang yo. Doa kailangan kabsat. Ni manang mga dayan. At asawa na ata idagbasbasa. Nagpasikog. Sakit ita. Simublat ka. Idinto tayong karim kata kami kininanang mo. Nga danton marine engineer nga anak mo. Tatang, no saan duman nga siyak tagbalin nga marine engineer, dagitin to ampo ko yung pakatungpalan terapapyo. Ikarik kata kayo deta, tatang, nanang. Ket adda aktumet akatulungan ni Zander tatang, nanang. Agtinulong kami ang mga paay itinaran niya kabasakpayan nagiti anak mi. Nagaduti na kalapam Zander. Permi, adulakit di manenti mapaglakwan mi ken ni nanang. Gabotasi ka, ken di sigog mo, tigas-gasat ko, Wilma. Ken, nalainga ka pumana. Pumapana ko naman. Wen amok a pumapana ka. Iso ana pa na amti puso. Ket nagasawa ta, adi ka nakapagturpos. Naimas kamit namin. Ken ka po talaing kamit ngamin.
Nakaragraksak kami iti likodan nga sa anak ang nakapagturpos iti kuleyo kastamit kini Wilma. Gabot agasgasat mi dagiti talo nga agkakabsat nga anak mi manong. Duwa nga lalaki ken maysa nga babae. Tapno makatulong idi kanyak manunemi ni Wilma nadaan kami ti pwesto iti tiyandaan iti ilimi ngaglako iti kan. Tamalaksit kada kiti makalapak nga ilako na, ilako ti asawak at dabay dagitay pag-agapo ijay Manila nga order ng ilako bangus tilapia kenda dumapay. Napaggraduar mi nga rot iti kolehiyo dagiti talong anak mi duwa nga engineer marin ken maysa nga nurse. Nadaan kami ti kabukbukodan nga balay ket naragsak kami agsibud ta nagbalegi kami nga nang ted tinaranya nga masakbayan dagiti anak mi babaen ti panagtinulong mi nagkalapak ket nagbalimad nga tindera unowa at pwesto ti asawak iti tiyandaan iti ilimi. At damaten asawa na kita anak mi ket syempre adaan kami maten iti aptuko nga awiren mi. Dito nga rod, ti pagkasarita manong nemi ket thank you iti laing mo laing iyo nga nang ibasa ken nang idrama ket sabi ko mati na kay tadak man iti adal liliwa ken pagsarmingan di biyag. Tuyagyaman nga pagaya mo Zander iti Ilocano. Nangiganyo nga rod papagayam ti pan kay drama datoy sa first weekly winner tayo iti bulan ti Mayo dagiti nagkakam iti drama ti akem nga Wilma ni Mami Merlin Pascual Ruiz ti akem nga tantang ken Zander tinumutibiyang ni manong yo nga nemi. Pumakadak nga roden. Thank you for watching.